Nau tresel comitat constituat contra la pluejo declaran que sen contra la pluejo a repetició e las temperatures inacceptables anumen que deurio fa bel temps. Sa que la, en acordi amb lo partit intercomunal des propietaris d'or e lo partit des arpentaires uruses de Camis, proposant que pluguesse solament la nuet, entre 2 euros i 5 euros de matí, e sen prestes també acceptar les tronadises dins los mateixos horaris, a la condició que demoressin dins lo respecte del son de cadun dels ciutadans. Mefi, sen poderoses, sen nombroses, sense avertits. Lo comitat constituat contra la pluja ne nego tout ligant amb los satanistes de la Federació Unida per la Cujada d'en Jupo, ni mai amb lo govern occitanistanista di Ljubljana.